bagus-bagus, cantik-cantik. Nika, nika. Nah, yang niki? Nah. Oke, ini saksikan aku sudah basah. Aja. Terus ada yang terus ngeras secara isi. Nah, yang marah dulu tadi kipak-kipak tuh. Ini ada penonton, oke, ini mau kelas-kelas ini ya. Kelas kompeten. Kelas mau jujur. Kelas mau jujur. Tuh kelas di tangga oyong, saru tuh, baju putih tuh, gede, ibu, Bu. Aduh, tadi hilang ibu tadi. Ibu kan lemah ini, Bu. Ada sing ngaba penyakit jantung yang mriki ya penabuh. Aduh. Pak, siapa lihat Mas? Aturan ayah mriki kan nyetel. Nah. Mumpung tiang jomblo. Mumpung tiang jomblo, masih ring mangda sesuai mriki, mangda tiang polih jodoh. Nggih. Saya lempar kayak begitu, saya lempar. Ya bisa-bisa yang ada yang truna-truna ini, cakep dia nggak habis dia cakep. Ada yang dia malu nah. Ada yang ada bapak-bapak. Yang ada bapak-bapak lebih pengalaman. Kalau anak-anak, Kak, gimana? Iya, anak-anak. Bapak-bapak. Masih tadi gitu. Selera anak lah berbeda-beda, atau bagusnya. Aduh. Padahal yang manggil. Tinggal yang berapa bulan yang semenjak corona niki semuanya. Jadi niki kan jaga jarak. Hah? Jaga jarak, jangan lupa memakai masker. Oke. Ya, sekarang tabur masih nggak nganggo masker. Ini adalah penabuh asli. Ah, asli. Ah, asal titik. Ini ada beli ya. Blok, blok. Blok. Ya, ada ya? Blok. Ah. Ketat. Ketat. Ada jelema. Yang penting lah ada. Oh gitu. Kok ngelah tunangan? Nah, mau takon, kok ngelah tunangan? Sing. Sing ngelah tunangan. Ada kelas kuda. Pertama, jadi megaé. Penyakit jantung ulah apa main. Iya, apa? Banyak salam. Pak, saya kasih kan, kan? Makin titiang, kan? Kacerita yang makin. Wénten ring Sentra Gangga Bayu. Ngiring mangkin titiang. Jadi sisia dini sisia paling sayang. Ngiring mangkin titiang. Ratu titiang. Ida Hyang Betari. Ini apa lagi? Pasti gagal. Kira jadi. Lah, ini ngomong. Aduh, Ratu Hyang Betari. Titiang sisia Ratu sampun siaga mangkin. Durusang Ratu Hyang Betari, titiang sampun siaga, Ratu. Rum, rum. Liwat rem-rem marikanang jagat raya.